Dokmoka Forest Range keparlo Bandhan arong along KSYC atum humri damsi tarpangthek ketardam. Pranab Doloi lapen ke Arya Sangho banghini atum aphan thang pasungsepin pen kelo-etji aphan APHLC CC meiphu Mohon Sing Tokbi pen pachinipon. Diphu Karbi People Halls along nithom apharman Karbi Anglong Quiz Festival pamanponji. Delhi Jantar Mantar along choche junjepin kachesong along BJP atum kelangdundepin ajok ningduk chepaklangpon. Lahorijan havar along arnisi vet Karbi Anglong Women Justice Forum atum roni keseng. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Dokmoka Forest Range keparlo Dokmoka hithi adung lapen langroi akungkung angtan pen kevang kebe keche aso atum hem rit nangchekimsi Bandhan arong pu chesengpondetlo. Laso arong nangchesengdet pen Dokmoka Forest Range atum thangnat asai kedengdedet ajok KSYC atum patirpiponsi Jakhong niphai 15 arni Bandhan arong an humri damsi tarpangthek ketar asai kedengpon. Dokmoka Forest Range keparlo angkang along kebe keche aso atum hem rit chekimdet pusitame Forest Department atum pen pini arni anta thang alo paklangdamdelang. Lapen dak pen cheterek-et nangji pura lamthe sita department atum pen lamthe sita avelang. Jongsi department atum pen dak dolongle pu nangpachini mate lamthe nangpalelote dak pen cheterek-etpo pusi Bandhan arong asor atum pen nangpachinidun. ইয়াতে আছে বোলে। ইয়াত কিমানটা সংখ্যা হ'ব ঘৰটো? আমাৰতো ককাই ভাই ইয়াতে। নহয়, কিমানটা হ'ব ইয়াত? ঘৰটো? Dokmoka Forest Range keparlo angkang hala kebe keche aso atum don 50 sose atum hem rit kechekimsi rong nangchesengdetlo. Lapen lahai kebe keche aso atum longle apatta anta do. Lasi lahai longle apatta ingthan-et nangji, lahai kebe keche aso atum aphan dak pen tharle-et nangji pusi KSYC atum sodak pen kehangpon. Forest office asang vangchot. Higher Secondary School adung lake labangso keche kebe kedo lake PWD alongle lo. PWD alongle si kedo alangli voiphit tame nelitum kachinidam ateng karjulong ateng bote alangli patta do pusi nelitum chinidam. Alangli patta do pusi chipu lasi. PWD alongle le patta kosonsi kebonai longlok ma ta manghudam meme lo. PWD alongle jongsi patta do ahok lo pulo tangte ladak ke Mondol SKRO tong chokche ma mate PWD atum tong chokche ma. La langdam kok bo. PWD alongle jong kedolonglok kopi apot. PWD jong alangtum chelangledet ma. PWD office Dokmoka hithi along men kahelo ta kali. Dokmoka hithi pen 1-2 kilometer vet. Office adung pateng so hem ge. Podang de alanglitum a-duty cheklem het ma pu pudam kok. PWD engineer atum aphan. Jasemet pet abang ke engineer atum he jongdam kok bo dak ke. Isi PWD along bong de ahet ke executive engineer lo. Alangli executive engineer alangli amena along kam bas sai klem abangphu atum an alanglitum chipinkhat pen labangso a-survey pavangvedet ma. Labangso adim hem chekim ajir ringpilo. Alangli tame theklongji, alang tame kaike mata so tovar up down lo. Putangte alangli ke PWD ahemphu lo isi pine ke solo isi angkang ke. Dokmoka PWD Road Division bongte, Dokmoka PWD Road Division along engineer ke alangli ke alang apharman lo, laso along kelangji aphan ke. Putangte alangli langledet ma. Lapente labangso patta longlok ke komat ayar amondol si keklem ma. Alangliphan itum lang pame pen ingsai nangkok. Nanglitum chini ateng bote komat mondol ji laso mondol ke. Nelitum chinidam ateng bongte amen ke jongbon ber tame chinilo. Mo lake apor si klangpo. Alangliphan isi akangsai padobom bo ladak jongsi alangli ahok lo bangte alangliphan abang isi ining che-oi nanglo, arleng hian dam bojar bethe ta photo abang ta nangkok bo. Nanglitum PWD pen chingki dam do ma laso aputhak? Jasemet pen non mage itum PWD pen thangta chingki kelang, setame chingki kedet, setame lake chingki neng alam si avelo. PWD alongle jongsi kachikim pulote alanglitum si lake chikhel vek nangpo. Kadokave ta thekprong lake. Non matum nang dobom lo? Non kedobom ke lake Bengali akhei bai chinidam. Bengali ba akhei dang langdam de. Lata monit lo to, hitame lake PWD alongle mati, department alongle pinak pulote alanglitum chikhel vek ni. Alanglitum along patta do ma nangtum? Nelitum kachinidam ateng pote alanglitum patta do pusi chipu. Meyadi patta do pusi alanglitum chipu. Lasi kosonsi meyadi patta kelonglok ma lake nelitum sodak pen circle along aphan ingsai nangkokpo. Labangso Bengali jitu PWD along tong piba chokomar choklemdunbom ma mate, Labangso Bengali ke PWD along achokomar kali kalang ke nelitum langdamdelo. Inut PWD achokomar lo pulote PWD alongle cherai rong pulo laso ajakong avedet ke. Inut forest klem abang pu te forest alongle cherai longpo laso ajakong ta ave. Inut police pulote thana alongle ta cherai longpo laso ajakong ta ave. La apotsi PWD atum dak vang pen lapen circle office atum alanglitum chelangpet pen laso ahem terek asonte mesenji pusi jongponlo pini pen. Kaziranga Ingle Pathar ahavar along kedo arat atum aphan tharlisi 7 star hotel kekim kerangji aphan Pranab Doloi lapen laso ahavar arat atum chesongdunlo. Laso alam pen Pranab Doloi lapen Arya Sangho banghini atum aphan raikom saiki atum nep ingnang pondetlo. Laso Pranab Doloi lapen Arya Sangho atum aphan thang pasungsipin pen prapjin pen kelo serakji aphan APHLC Dhansiri CC ameiphu Mohon Sing Tokbi pen pachinipon. Pranab দলেই ডাঙৰীয়াত তেখেতক মুক্তি পাবৰ কাৰণে, বিনা চৰ্তে মুক্তি পাবৰ কাৰণে আমি দাবী জনাইছোঁ। আমাৰ দাবীটো ৰাইজৰ দাবী হয়। গতিকে তেওঁলোকে একো বেয়া কাম কৰা নাই। প্ৰণৱ দলে, তাৰপিছত অদিত চন্দ্ৰ ৰাভা, তাৰপিছত অমিত নাগ, তেওঁলোকে একো বেয়া কাম কৰা নাই আৰু তেওঁলোকে সমাজৰ কাৰণে ভাল অৱদান দি আহিছে, সমাজৰ কাম কৰি আছে। দুখীয়া ৰাইজৰ হৈ তেওঁলোকে মাত মাতিছে বহুত জেগাত। আৰু বেলেগ বেলেগ সামাজিক কামত তেওঁলোকে ভাল অৱদান আছে। গতিকে তেওঁলোকক মানে অতি সোনকালে তেওঁলোকক ৰিলিজ কৰিব লাগে বিনা চৰ্তে। এইটোৱে আমি আশা কৰিছোঁ। আৰু বিশেষকৈ যিটো আদিবাসী সকলে যিটো ইংলেং পথাৰত, কাজিৰঙা যিটো, এইটো কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট পৰে আৰু 75 ইয়াৰ্ছ তেওঁলোকে বসবাস কৰিছে। গতিকে তেওঁলোকৰ পট্টা আছে, ম্যাদী পট্টা আছে, তেওঁলোকে থকাৰ অধিকাৰ সাব্যস্ত কৰিছে। তেওঁলোকে যদি তেওঁলোকক ইয়াৰ পৰা উঠায়, গতিকে তেওঁলোকে ক'ত যাব? তেওঁলোকক মাটি কোনে দিব? আৰু থকাৰ প্ৰব্লেম হৈ যাব, তেওঁলোকে ক'ত থাকিব, কোনে মাতিব, ক'ত যাব, তেনেকুৱা, তেওঁলোকে জাগা নাই। বেলেগ জেগাত আৰু যাবলৈ তেওঁলোকে ঠাই নাই। গতিকে চৰকাৰে অলপ সহায় কৰিব লাগে আৰু চৰকাৰে তেওঁলোকক সদায় মৰম স্নেহ কৰিব লাগে, যিহেতু তেওঁলোকে যুগ যুগ ধৰি তেওঁলোকে মতদান কৰি আছে, ভোট দি আছে। আৰু চৰকাৰক সহায় কৰি আহিছে তেওঁলোকে। গতিকে বেয়া লাগে, তেওঁলোকে দুখীয়া পৰিয়ালৰ হয় আৰু 45 ফেমিলি আছে তেওঁলোকে ইয়াত ইংলেং পথাৰত। গতিকে তেওঁলোকে বেলেগ জেগাত আৰু যাব নোৱাৰে, ইয়াতে তেওঁলোকে থাকিব। আৰু এই পঞ্চতাৰকাযুক্ত হায়াত হোটেল খুলিব বুলি শুনিছোঁ, কিন্তু এইবিলাকত মানে হায়াত যিটো পঞ্চতাৰকাযুক্ত হোটেল ইয়াতে খুলিব নালাগে বুলি মই ভাবোঁ। আৰু ইয়াতে আদিবাসীবিলাকৰ যে কিবা মিউজিয়াম বনাব বুলি তেওঁলোকে কথাটো ওলাইছে। এইটো আদিবাসী মিউজিয়াম, এইটো মোৰ মতে সেইটো নবনায়। এইটো একচুৱেলি ব্লেকমেইলিং হৈছে। তেওঁলোকক মানে বিপথে পৰিচালিত কৰিছে। তেওঁলোকক। কেতিয়াও নবনায় এইটো মিউজিয়ামটো। আৰু তাতে তেনেকা জাগাও নহয়, সেইটো খেতি পথাৰ, মানুহবিলাক তাত থাকে, ঘৰ বাৰী থাকে, খেতি কৰে। আৰু লগতে wild life century ওচৰতে হয়। তাতে যদি হায়াত হোটেল যদি খোলে বা আদিবাসী মিউজিয়াম যদি খোলে, কিন্তু উপযুক্ত জাগা নহয় বুলি আমি ভাবোঁ। যিহেতু ইয়াতে এলিফেণ্ট কৰিডৰ হয়, ইয়াতে জীৱ জন্তু, গড়, বাঘ, হাতীবিলাক কষ্ট পাব, অহা যোৱা কৰা কষ্ট পাব। গতিকে ৱাইল্ড লাইফ চেঞ্চুৰীৰ ওচৰতে তেনেকে পঞ্চতাৰকাযুক্ত হোটেল খোলাটো ভাল নহ'ব। আৰু তেনেকে মিউজিয়াম বনোৱাটো এই জাগাটো ভাল নহ'ব বুলি আমি ভাবোঁ। সেইকাৰণে দুখীয়া ৰাইজক সহায় কৰিব লাগে। যিটো চাহ জনগোষ্ঠী বহু বছৰ ধৰি ইয়াতে কষ্ট কৰি তেওঁলোকে খেতি কৰি খাই আছে, বসবাস কৰি আছে। চাহ জনগোষ্ঠীক আমি যদি নাচাই মৰম নকৰোঁ, তেনে কোনে চাব? তেওঁলোকে আমাক ভোটদান কৰি আছে, চৰকাৰক সহায় কৰি আছে। গতিকে মই অনুৰোধ কৰোঁ চৰকাৰক, অতি শীঘ্ৰে তেওঁলোকক ৰিলিজ কৰিব লাগে বিনা চৰ্তে, সেইবুলি মই আশা কৰিছোঁ আৰু তেওঁলোকক অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ লিডাৰবিলাকক যাতে অশান্তি নিদিয়ে, সেইটো কাৰণে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Assam Garab Awardee Binong Teron pen chepathurpiponsi non kevangji Jakhong niphai 29, 31 arni kechengsi Karbi Anglong Quiz Festival 2026 apharman Karbi People Hall Taralangso along nithom apharman kepadoponji. Bangso Quiz Festival kebiponji kechengsi arni Jakhong niphai 29 arni ke Written School Quiz Class 7 lapen ke General School Quiz up to Class 12 an. Adunthu Jakhong niphai 30 arni Under 25 Quiz, School Quiz, Written Open Film Quiz, Entertainment, Film, Literatures, Arts, Science, Music, Entertainment. Kejutsi arni niphai 31 arni abangke Open North East India Quiz, Open General Quiz, Open Family Quiz, et cetera. Laso along kehai atum aphan lakh 2 atangka panong piponji pusi pherangke amei along pen pangdakpon. Anparta Karbi Anglong pen angtan, Biswanath punon, ba Nagaon Karbi punon, ba Hojai kedo Karbi, ba Kamrup kedo Karbi punon. Punon, thekserser abangphu abangphu punon. Seta lason a-festival arong aje kepatu kepadu kan kechengsi lang. Lasi, kadokave ta nangchetoidunpo, panongdunpo pusi nelitum ning thelo. Ako nangtum aphanta chethapon lang chetongdunlo. Laso arong aje along, athe, anuttin abangphutin ta kethek ke dolo lahai lo. Lapen ako konatsi laso kethek kan, konatsi chepaklang poma, ba konatma ke lake, konatne exam along ta ho, ba konatne ketumi along ajok. Ba laso kethek pen ajok mo, ACS, APSC punon ba UPSC exam along ke kan lahai kejai pi aphan de. Lalo, laso aphansi itum ta kemang ponsi itum, nelitum mathaponlo. Lasi kepadoji arni abangke lake, mo pen paklangponlo. 29 July abangke lake Winter School Quiz pu dopo lake, up to class 7 atum aphanlo. Lapen lake written si kepadopo, lapen ako general quiz, general school quiz pu do lake up to class 12 atum aphan dolo. And Thursday, mane 30 July labangke under 25, labangke 25 quiz dopo, lake ningkan 25 pen aber atum aphan. Lapen open sport quiz lake written si dopo. Lapen ako isi dolang open film quiz, lake film dopo, literature, art, science, music, lapen entertainment dopo. Lapen kejutsi arni labangke open North East Indian quiz pu dopo, lapen isi dolang open general quiz dopo, lapen ako isi dolang open family quiz, three members in one family. Nah, lason ta do. Laso apotsi la itum kepado abang isi iklo. Lasi kepamesenji aphan nelitum nang ke bor-iponlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum aphan acherap nangchitudun non. Lapen ladak abang itum ticket price money abang ke lake pangrumpet pen dak lakh 2 aphan. Laso lakh 2 aphansi kadokave aphan ke pathik pondunlo. Registration abang ke online ta longji lapen non itum process dambomlo, laso mo process abang ke itum mo la contact number chipipo, mo halaso hai contact number lang itum social media lang lang itum, la Facebook, WhatsApp, atau lang contact number chipipo. Mo ma kadang itum school kami humri, mo halaso school along si kadokave itum. Lasi nangtum hana ke thap nang. NEET asatlang karju alo mate question paper ke-leak et titi aputhak Union Education Minister kechokche ajoklo. Lasi Union Education Minister aphan arpu pen pasu nangji pusi Delhi Jantar Mantar along Cockroach Janata Party atum choche junje pin kachesong asai dengponlo. Laso kachesong along Sonam Wangchuk tame chesongdunlo. Jakhong niphai 15 arni anke Sonam Wangchuk choche junje pin kachesong ni 18 an choktanglo. Ni 18 an kachesong arni anke a-ok karengno anta dolo. La-an arni choche junje pin pen nangchesongdet ta BJP asorkar atum ardi kipipedet aputhak Babuson Rongphar pen ningduk alamthe chepaklangpon. Nangkokpo pirthe adang hunger strike dobom. Non abang ke hunger strike dobom putangte lake non Sonam Wangchuk abang ke 17 days lo. Lapen aphrang neli dak do ho, alu chelangpo, alamso langdetpo. Kedo aningkan abang ke 1924 aningkan ta Mahatma Gandhi ta hunger strike do 21 days. Halaso tame 21 days dolo, Mahatma Gandhi, father of nation tame. Laso pen non hala inut abang ke 2011 aningkan ta dothu. Lasi non last abang ke Sonam Wangchuk abang ke total 17 days lo. Pini arni an tame Central Committee atum pini arni an tame initiative dengdunde, Central atum inut alangliphan kachingki chethan aphan dam, langdamde, chingki chethan damde. Kopi pusi alangtum hunger strike kedo lo pulangte, ilitum Bharat chari along, ma ilitum along kethe keding keja atum corrupted klempik, youth atum aphan langle, lapen keduk kesung aphan langle ajoine si alangtum ta sit-in demonstration pat pen denglo lapen hunger strike kemeno lapen nangdo nangkoklo. Lasi hunger strike ke phulkimo, 17 days lo phulkimo lo la tame. Lasi alangli aphan tame jinso memelo Sonam Wangchuk aphan tame. Lasi alangliphan kachingki kachethan dam aphan anuttin ta aning hanghe. Narendra Modi akhai mata damde pini arni. BJP a-government along kethe keding inut nat alangtum pini arni damde la kachingki chethan aphan. Ta komantu along ta alangli kesal apor non, alangli la-an kesal apor tame alangli kachinghonpik youth atum aphan, kaike India along kedo a-youth atum aphan chingthur nangji, thek nangji, re nangji pu ajoine pensi alangli tame hunger strike nidun the, total 17 days alangli, lasi alangli tame phulkimo lo. Lasi ningduk lo, alangliphan kachingki chethan dam aphansi choningri dunlo neli ahin pen ma Karbi Anglong arat nelitum ahin pen tame choningri dunlo. Alangli Sonam Wangchuk putangte anuttin ta chinilo, Sonam Wangchuk ke inut kethek sel abangphu alangli. Alangli kethek sel abangphu tame pini arni lapu-an khei aphan longri aphan karjap dunkluk abangphu alangli aphanta chorolo lapen ning bang dukpiklo alangliphan pini arni an tame initiative dengdunde lasi lalo pachini pon an vedlo. Lahorijan Tea Estate Jagannath Community Hall along Karbi Anglong Women Justice Forum, KAWJF, Tea Bagan aro kesengpon. Branch keseng amei pamanpon. Misty Shore Maiphi, KAWJF Bokajan Regional Committee pen kacharipon amei along aluhi sarpi aman pen Violet Beypi, President, KAWJF CC Maiphi, Priscilla Terangpi, KAWJF CC Kongchunbangpi, Hira Chetri, SDB Lahorijan Arun Tanti, Lahorijan Bagan Youth CC lapen rat asai klembangphu atum chetongdun. Laso aphi Dudu Colony Lahorijan along setame KAWJF aro keseng amei pamanpon thusi Maiphi lapen Kongchunbangpi pen arpu chebakponsi penang an atum committee along amen chibipon. Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen kaike rat akesung keboi along cherap chetudun verji lapen Bokajan along non hetjong Borokha pu arta ningkan 30 a-osopi aphan apran armutdet abangphu aphan nepsi ahok akangsai kelongvekji aphansi chesongdunbomji puta KAWJF amaiphi Violet Beypi pen pherangke atum aphan pachinipon. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Dak Lahorijan Tea Garden arlo nelitum vangsi, dak Karbi Anglong Women Justice Forum branch dak isi nangsenglo, dak bagan ajo, tea garden ajo. Alanglitum sitame dak nimarli mate aso arlo atum sitame penang an akesung keduk alangtum ta along ta kepho do. Osomar pen chenglok lasonsi kithi pangtar lasonsi kaprek kaprek kesung tame alangtum ta phoponbom pusi. Alangtum tame so-arlo kachingrum pensi labangso asai abang dengpon unji pu kamatha pen ajoksi pini ladak sitame netum nangseng aro nangseng nanglo pen pini sengponlo, lasi ladak a president lapen a secretary lapen a team a member atum an sitame dolo. Lasi Bokajan angkang sitame penang an anti social activities asai dopik. Halahai asai abangke un an pavirponpo lapen pavirpon nangpo. Ning isi kedo pensi netum dhormo chipupe, jati chipupe, netum lahai kadokave ning isi pensi la non lahai angdeng asai abang netum dengponpo si netum chethiksi. Aro aro sitame amethang aning kehang pen, chinanghang pen netum abang nangsengponbomlo lasi. Laso aphuthak along ansose keklem kedam long pameji aphan netum pini nangtum achatai along pen, platform along pen netum kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame netum pachiniponlo, pachiniponlo. Dak bagan arlo sitame non Karbi Anglong Youth Justice Forum arlo abang dolo. Alanglitum pen sitame penang an Karbi Anglong mate Karbi akhei along sitame mesen akam an abangke nangcherapdunpo. Lapen kaheno akam an abangke alanglitum pen sitame pavirponpo pusi pini netum labangso a-meeting mate amei along abang chingki chethanpon longlo. Lalo. Namala Khatkhati Lahorijan along branch ko-an abang nanglitum sengpon longlo? Khatkhati along sitame dolo, lapen Lahorijan along sitame dolo, non Lahorijan arlo sitame non la bagan atum sitame alanglitum sitame non pini abangke nangsengdunlo. Lasi Bokajan district along abangke kesengsi ke-onglo nelitum. Lalo. Pini a committee along ke aban pen akimi lapusonsi kalang lo aphrang abangke la Miss Tisso alang netritwo pensi Women Forum abang klembomlo sitame non abangke Women Forum pu abangke nangnelo pusi alang sitame non Karbi Anglong Women Justice Forum alongsi alang sitame nangchejukdunlo, nangjoindunlo, laso ateng pensi alang sitame kam klemlo lapen alangli along pen a branch kedo-an abangke non abangke kadokave tame Karbi Anglong Women Justice Forum along non abangke do-etlo. Pen klemrappetlo pusi alangtum pen itum abangke chethekponlo. Kala kedamtang Bokajan along inut asopi aphan murder kuridet, laso aphuthak nanglitum asong pen kopine kachesongdun mate kipudunji pen justice longle laso aphuthak mathadun ma? Damtang Bokajan Lahorijan Khatkhati president lo Miss Tisso pen alanglitum a-team atum penang an chepeduksi alangtum jirlo pupe phirlo sap pupe sitame kithitang arpum pen chenglok, police daroka atum pen, la kadokave atum pen tame, crime branch atum pen tame alangtum cheraprappet pensi alangtum klemdunlo laso aphuthak abang. Lasi, thik ase? Borokha Kakoti. Alangli kopi koson pen tong kethilone. Sitame laso abangke prapjin pen halaso ta netum memorandum pilo. Joint memorandum pilo. Prapjin pen investigation si culprit aphan nep nangji. Sitame pini arni tok ta laso culprit aphan nep longlelang. Laso culprit abangke lake non anta am khula amsi alang jui bongbon. Lasi netum abangke alang laso demand lo, prapjin pen laso culprit aphan nepsi ingnangsi ahok akangsai abang pinangpo. Hala abangke netum abang demand lo, lasi lason kithi pangtar thak apap kun ave pen kithi pangtar abangke itum so-arlo atum ta chechakche lapen lason aphai do-olo. Lasi lahai aphai ke-ong ajoinesi netum labangso branch tame senglo. Lapen un an abangke nelitum lahai asai langno kavir aphan ke bor-iponpo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.